I love you. Eto daw si Samsam. Hello, Tam-Tam yan. Jembu Jenji. Kung mapapansin mo, Daddy, meron pa rin siyang mittens. Kasi wala nang ginawa kundi sumabaw yung kamay. Dahil tumutubo na yung ngipin niya, magdadalawa na siya. Meron na siyang dalawang tuldok, Daddy. Ay, oh, laro ka daw kay Samsam. Laro daw kayo. Oh, sino kamukha mo, Dad? Oh, bilis tabi kayo. Puno-puno na naman po ng laway yan. Tignan mo. Oh, bakit? O, ikaw naman. Sasabihin mo kay Daddy. Hello, Daddy. Hello. Wow, sweet. Tam-tam. Sabi mo, ingat ikaw, Dad. Ingat ikaw, Daddy. I miss you. I miss you. Aral kami niyan mamaya ni Mami. Kamo. Alala ko, Mami. Maya. Aral kayo? Alala kami. Maya. Dad, tingin mo yung ano ni Samsam. Alkansya ni Cheska. Ayun o. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 pesos and 10 peso coin. Ayan o. Big. Big yan, big. Pig. I love you, Pig. Yan. At si Loy. Hello. Say hi, Dad. Hi, Daddy. I love you, Daddy. I love you, Daddy. Say hello. Hi, Nanay Pe. Hello, Nanay Pe. Hello, Kuya. Hello, na. Tita Nina. Hello, Tita Nina. Hello. Ay, Cham-Cham. Diyan ikaw nag-aral na.